Me vistió con ropas viejas, una camisa rota y un sucio pantalón, y me cubrió la cabeza con un desbaratado sombrero cabezón. Rellenó mi cuerpo con paja, para el huerto me llevó y me dio como vivienda una estaca bajo el sol. Allí me castigó el frío y la lluvia me mojó. ¿Te llamas Espantapájaros?, me dijo con gruesa voz. Si amo el canto del sinsonte y el zunzún con su color, si el ala de mi sombrero sirve de nido al gorrión, si juguetean conmigo el tomeguín y el totí, si no quiero espantar pájaros, ¿por qué me llaman así? Ay.